bison siang tulang si dauruk turnip dohot turnip menang na perjolo turnip si dauruk dohot turnip dasada dia asa sahat saluhuk na dia kapangiduan namin doon dinasahat pasahat to nakatangiya alu-aluha mazarabatu awat tali marturi barang alay gula bang alu-aluhon kuboras kati ni kuta do citu ang gadi kebenaran alu-aluhon mo sa tua mataraza inata suribana mauliati ma amang panggol panggo sinami ay marmula do hagabeon marmula do hasangapan marmula do makatuaw asa mula ni hagabeon hatuaw do hasangapon ni pinoper ni mang murunang ng salhukan na sila na maghamarati asa marmula ni sumugutang marunong sumatangi dahil di kami gutang mula-mula ang dia pamista mamasu amat na martua di bata asa si raja indek na si raja indebati na pajujung pinggir di kios ni hari pasa sa sob bahu di bata mula jadi baik di hami gutak sob bahu di bata asa ipajadi salhu na kapangiruan nabi huruf jadi guru nabi nama barang sopik tahami gutang namin buamang baru tolu hali pitu dua bisa hali mangiliat bersuara Karena mau lihat tuh mak tiap kabar tempat dia bakal lihat aku nak sobal taulahan abang sahali bakal lihat gak bisa lah horas malah tunggu pagi dua hamu asal lihat penggabian lihat perhoratan tumpang yang mata nomor 2 di bawah baik di hami gutang lihat gabi lihat horas
luju-luju ma ng pangomongan. Amang panggol-panggol sinabi. Mawala to sa kanong pe na buho patupahami boras pisya ng kabon na tulak. Kaya majolo ba hasa-hasa ni boras pir na upasa na uwak kaya naman pa.